Re betiwa metsotso e le 24 Mosotho botle pele ho hora ya botshelela. Phutsalatso ke ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM. Lelapa la Ramokotlana le phelang dinakaneng ha Temoho Thabatseka le re sepolesa sa setereke seo se fane ka keletso ya hore bana ba mofu le ntata bona ba tsekisanang setopo ba ya khotla e se le lona le tlang ho fana ka qeto ya hore na ke manyana le tokelo ya ho boloka mofu. Ha re ke re qoqa ditaba tsena tsa mafelo a beke e fetileng re simolla le mmetlaleng Ramokotlana mme re o amohela putsalatsong ya mo Afrika. O nkutwa hantle a kere setopo ho etsaetse jwang ka sona ka la botshelela? Mme a tloela lebitso la mmoshara. Re bua tje setopo se kgutletse setsing sa poloko ya tsona. Se ne se tsekisanwa na se bolela hore malapa ka bobedi a dumellana hore setopo seo se bolokwe. Hana wena o amana jwang le mofu ba ha makunyapane ba amana jwang le mofu? Na ke khaiteri e monga mofu a makunyapane ya habo mofu mo a tswallwang teng. Ke monna kapa ke mosadi mofu? mosadi Le tena le tseka setopo sa hae ka mabaka afe? ba ka hore e ka tsamayana ka setopo ka tshwetso tsa hae. Oh, setopo se latilwe ka ditjhelete tsa hae ho kae? O Afrika Borwa. Jwale ha ile mona mo a tswallwang teng a bolokilwe, lona le etsa jwang? Ke shebile hore e ka sepolesa se itse le khotla boemong bo ba ditaba le le ba ha Ramokotlana le reng Ka khotla ntate le lo tlosa ho reng hore ntate mosola patile mofu a re se setopo sa ho le batla setopo sa lona. ntate ntse re se batla le tsatsi Kganya lona e dutse mona mo fela le reng le mo latile ka ditjhelete tsa lona Afrika Borwa. ntate Jwale ba ka mo ba ha lehobo bona ba reng ba re kganya bona itshetleile ho kae? ba re kganya wa ke hore monga mofu ba ne ba dumelana mofu e tlo patela mo jwale ga rona re le lelapa ha re tsebe ka le monga mofu na ke na nna le go patela mofu a makunyapane jwale go le lelapa la Ramokotlana ka tsebe thata tse tileng mona ke tsa rona tsela ka mofuma mme mofu tsamaile mofu a o tsamaile a le mo le mokhubi yo ana a tsamaya le yena ditjhelete tsohle tsa wala ka mofino wa tla tla sethumo tjhelete tsa lelapa le la Ramokotlana. Jwale le batla tjhelete eo kapa le re setopo seo se tsetolwe? Ke bona fela ntate ba ka ba ikgathela bona ba khutlisa tjhelete yohle ya rona e re sebedisitseng hore taba di fela empa jwale ha ba sa khutlise tjhelete tseo tsa rona re fetela le khutleng tsatsing le Ke bokae tjhelete eo le sebedisitseng kaofela mo mme? tjhelete ya mafura e ne le 3,800 ya ba tjhelete ya mokhubi ya koloi ke 2,500 tjhelete ya monga koloi ya ne thetse mo Kaofela ha yona kakaretso ke bokae tjhelete eo le reng lena la lelapa la ha le hobo le kgutlise? kopanya le ntate ka hola se ke ile ka mahlopha ya hola ke feta go se Ka hodimo ho 8,000. ya ntate le koloi yana eo e neng ke mofu yo ba tsamayeng ka yona mapolesa ba le kwetse setopo seo le kwa yana eo ntse ga nta mo mo teng ba fana ka yona
mme jwale ha monga kolo yana ene wa e hloka mme o hloka tjhelete eo rona e tlo tswa ho rona le ya khotlaneng le ya khotlaneng o le ya khotla ka jeno le batla fela ho epolwa stopo kapa lelapa le khutlise tjhelete eo le e sebedisitseng na mofu ne a ntse a phela lapeng le la lona mo a neng a nyetswe teng bana ba ja ba gwana le monna empa o hloka le ngwa hae lelapa le la tla tsebisa lelapa le la mo kota hore ba go khongwe le hlokang na ba ne ba arotswe ka molao kapa ba ikarohanetse fela ba ikarohanetse fela ntate oho mme ha re ke re di behe matla kgwiti hona mona le tle le khutlele le ha kwe la ditaba he re tlo utlwa ha le se le khutla o mamedi re ne re gogohanya puo le Mmetlaleng Ramokotlana Mmetlaleng Ramokotlana ke molamu wa mofu ha re ke re utlwa hore na bana ba halohobo bona ba reng mo mamedi. Mokgethwa wa puso ya dibaka wa setleketseng Maseru ke monghadi Motebang Ramokwatsi o re monna ya neng a ntse a sebetsa ha moholwane wa hae ho pola poone o timetse ka mora ho pitlwa ke motjhini ka labone la beke e fetileng. Ntate Ramokwatsi re amohela putsalatsong ya mo Afrika o seng ha ka tjena. Motjhini o jwale o bolaileng motho eo ke motjhini wa mofuta ofe? Ke motjhini wa ona wa o polang o sebedisang terekere tate ke mofuta o ne o tswale la motjhini o sebedisang terekere tate ona o polang poone go jwalo tate le mabele na le ditlhaka kapa ke nahanne o mong ona mona o ko ona ono ho ile ha etsahala jwang ha o tla qetella o bolaile motho tate ile la ga tse tswela pele go so ye go so tate la go be di tso di tshebetso hantle mo wa elelo ya hore le matile le kwaletse mabanta le la bule ka la go e wa tshelang o le tla go le la mo simo ntse tsela politi a tse o ga le twa kana wa to ba le mabanta la tsa sebetsa a bile a tseo ko ona mo he a ile la tshwase ya go ya ba go ela ka ona ya tele fitla ya ba ya mo hula tate o mo kena mabanteng mo ke mo mo ba tela ga tse ya ba sa tsa mo halella mo he ha mo tshino no ntso sebetsa ta ao banna jwale ba neng ba sebetsa le yena na ba ile ba leka ho mo pholosa ha mabanta a se a mo hula ka dikobo se da go ba mo ile tsena go ba sa mo ile a sa mo ha re tsama ba tabele se go hana ba ba mathao tima motšhini o ba tsebo mo thusa o mo ntsha ntate o ne o mo lemaditse jwang ka le ke ntho hlomola pelo ha lo tate ha ka otla gona o lo mola ba tseba ka khutsana ke hande bo tshabe ya ntate o mo robile ka o mo re da sa kana o botsa go tsena ntate o ha le sa go le ka lengolo pero ro fumana hore o go re ha bedi so ntse ya o di mo dalo da bo lo fita mo mo to shebana mo lo na matsa go re ha ka nda o mo kwentse ntate ka ba o entse motšhino da mama tsana ka tsebo ka ba le sa go la motšhini a wa mo kwenya o la ka di ka a le sa go la motšhini ke ka o ditho bona hala go la hala mabata ba ru ka tshotse ba ntate ha o a se ka ga ka mara ka go trampo emba ke ka le sa go ga mo mabata ka makati o timelletse sebakeng sa ketsahalo ka go so a tsebe tate ya hore ke ne ke bolelo a da ha tsebela sa ke tsalo nna o timelletse o kae ke sa tare go a tseba ntate ke ne go bolele go tsore na le ona ka mona o timelletse sebakeng se tsa se sa potela ha tla ke motho a ka ba dilemong difeng ntate Ramokwatsi o ne a sana le lelapa ao banna o sia lelapa le bopeileng jwang
moshanyana wa hae le mohatsa wa hae ntate o na sa sena le batswadi go hana go e telelenyana tsona motšhini o kwa hao kapa kwa ma a nna le kwa monna wa mosotho fela itetseng a ntsa sebetsa ka go tikolo ena ya se a tlheketseng ntate a soa nda ao banna jwale mofu eo o ne a qala o sebedisa motšhini kapa ihle o sebetsa ka ona era ke mosebetsi mona a mogolwane wa ka moshanyana o na le motho yo a sebetsang ka motšhini ona le yona ntse a mo thusa gore re na le jareteng ya gago ena o sebetsa lapeng lena empa jwale motšhini o na le monga ona a ntsa go sebedisa ntate le yona ntse gore ntse ba thusana gore go no tshelle motšhini eya ntate nda fela ke monna wa motseng mono re se re tla utlwa he ntate ha le gogwanya puo gore na le kenya letsogo jwang ho ya pele re le bo haholo ntate le ha e se ditaba tse monate tsena ba utlwang gore lefu a se ntho e nyane ga o lebela mofuta le ka hloka go banna kapo batho ba tlatsetsane ka ka tsoa ba thabele gore ka tla mo ka go lebetse tsena ka tema lo ke go bona go le lapa le la go buti botise le party mo go botise to go bua hantle henda e le motho o so ntse ka monyetla o le ka tsa ka tlhele tsa ba ka go nye ka ntate ta bene ya ba hlomola henda ba ke nyele tsohle ntate ka go boloka monnena ka nete ho utlwahetse moholo wa ka le ka moso re ya leboga Mosotho motle ditaba tsena ke tsa ka mona ka se tleketseng monna ke yo o bolaile ke motšhini ona o polang o so mo sobekella fela ka dikobo moo re buisana mona le ntate Renang Ramotidi ntate re a amohela phutsalatsong ya mo Afrika ntate Renang o nkutlwa hantle e re ke qale tjena o amana jwang le mofu eo le mo bolokileng mafelong a beke Mofielo mo burukile mafelo a beke ke ngwana yeso a tlang ka morao nna ntate o moholwane wa hae ke mogolwane wa hae na re bua ka sebini sa RFP o jwalo ntate beke e fetileng ka la bohlano ntate o no ile wa bolela hore jwale lelapa le se le balletswe le nkile kwana la kopanya kwana ho bona hore le boloka eo ho ja le ne le lebeletse hore le khotla la habo le tla mo thusa na le fetse la mo thusa ha le a mo thusa ntate ha hore a le a mo thusa ke ha o reng ntate Renang re buisana mona le ntate Thabo Maretlane a re bolella hore mokgethwa wa lebatowa leno o rekile le kasi le dijo le ntate Matjatu Moteane le yena o rekile o phalletse le dibini di phalletse ha hore RFP ya kenya letso ke ha hore ntate se ke se buang ke nnete ge le lapa ga se kwana ga tshwara kwana na ga thwe ke batla kgomo ke bona ba mo gaong kgomo ge ba tlile ya ba ya keteletse e sebedisitswe ha e so patale ha e so lefshwe Tole mobuna le maseru se mo le tsena ho fihla mona na mo a tlameang go ga tleteng ke ntse re bona gore na e re ka di maga re tsa jwang go re bona gore mofu fihlelletse mo ile go hlokala hore a ye hana teng endate ke di tšhelete tse ntse di ka di mmetselo tse leng gore ha di so ka ba di patala go bana lelapa ka nnete ha lena letho e re sebedisa lentswe le fantate mono ho pataleng re lefa e re go utlwe he moholo wa ka nna ba letsholo gore RFP ba ne ba le telefon mo ba le teng ba mona na ne ba le teng ke ba boemo bo feng ba neng ba le telefon mo ntate Renang ntate Ramotidi ntate Renang ke ntse ke le teng mo e re kutlwe batho ba neng ba le telefon mo ba itse ke bomang ba ne ba le teng ka boemo bo feng ba neng ba le teng lefung mona na le ha ile go mabitso a bona ha ke ba tsebe ka go fela ke a tseba gore
wa bona e ne le Paulo wa Gele kore ene le dibini kapa ile komiti e kgolo kapa ene le mokgetho na mokgetho ena o ne a le teng e ne le dibini le mokgetho o ne a le teng mokgetho wa RFP o jwalo ntate o tlile fela a le matsoho kapa hona le seo a se ntshitseng ba tlile fela ba le matsoho monana go tsena letho le leng hore ba phalletse sedini seo se neng ile sa bona se neng se etsa mmino mono ebile se bolaile ke tsona dibini se bolailwe ke dibini ho jwalo ntate ho no ho tsekwa ntho ena e tsekwa mono ha ba re se nnete e teng ka ha e le hore re sentse re utlwa ha ba di bua ditaba ha ba so re hlalosetse ho e leng hore khomishano e entse hore go ka bana ba qetelletse ba bile ba bolaile motho eno fela ho teng motho eno o ne a pina ya hae e ne le monate bona bo e leng hore e ne le monate ho e leng hore ke bona hore ba mo tsheisa pina hobane motho o fela talente ya hae hangata ntho e ke e bone ya teng e ne le sebina haholo fela e re ke utlwe ntate kapa tshwara bjalo ke fete papatso mo se ka ba kwala mosotho motle ke nka papatso hantle di mahlo hora ke ya botshelela e re ke tle ke phethele puisano ya ka le ntate Renana re khutlela moyeng na kapa ke be tjena mokgetho wa lebatowa leo o itseng ha le mo fadillo tsa lona mokgetho ke mo file dillo tsa rona gore go mo dira na go itse ba tue e ba tlo go mo ile dira se di sebedisitswe e hloka tšhelete ya teng le mofu o irwa kwa maseru maneng a le hana teng e ka dinge ditšhelete ba di kana di tshele go beng ba tsona jalo ka ha re hlalositse gore gone ga re na letho go tloa qalong ya ditaba ba ile ba tla mona ba nna ba hlalosetswa gore ga gona letho le leng gore e tla etsa dintho empa ba itlama ka gore mofu a tlo etsa ntho engwe le nngwe e leng gore tshwanela go e etsa gape jalo ka ga e le gore ebile o itseng mokgetho ha le araba mokgetho o ka nnete wa e utlwa taba e re buang fela jwale ditšhelete tseo tse bonang di batla gape e ka re tse di batla di le boemong bo e leng gore ka re di boima ke bokae ka o fela tšhelete eo a di kopana le kgomo ke bokae tšhelete tseno kgomo eno ke 6,000 ke dikete tse tsheletseng go nyolla mofu a ba fihla mona mo e leng gore ke 7 ke tse supileng e akaretse gona ka o fela ke bokae ka o fela wa yona ha ke ya akaretsa e tlo tla etsa ke tse leshome le metso e meraro le meraro oho e re ke utlwe he hana lebitso la sebini se ke mang Lefandra Motidi mokgetho wa lebato yana ke mang mokgetho wa lebato wa ke Ntate Sekgele mang Ntate Sekgele fana ya ntimella mongaka tseba yona ka nnete fela ke tseba le bitso la go ke Ntate Sekgele ke mang ya neng a itsele ga ke kgomo a neng a itsele ga ke kgomo ke a ntseng a sebetsa le bona e leng sebini sa re lebatowa ba kgethwa ka go fela ba re go batla kgomo e leng gore e tlo tla e sebediswa mono e le gore pele e re ke utlwe ntate ya itseng le reke kgomo ke mang ke sebini se le batweng mo kapa ke eng kutlwa o kenya sebini ke sebini se le batweng mo o ke yana ntseng a hokahana le ba baholo ke yana ntseng a hokahana le ba baholo aha jwale le ka dimme ditšhelete ha le na letho o tsho jwalo
re ka dime ditšhelete ga re na letho le kgomo ga e so ka ba e lefelelwa e nkuwe fela jalo ka o lentse ba tue tla tla e patalelwa ke bakgethwa ga e so lefelelwe o lokile ntate. Re buisana mona le motlatsi wa radiphatlalatso wa RFP ke monghadi Thabo Maretlane. Ntate Maretlane ga o amogela phutsalatsong ya mo Afrika o seng ha ka jeno. Lelapa ke lena la ga Motidi ntate la man le kwana moeding Thabatseka le re le bolokile setho sa lona seo e neng e le sebini sa RFP mafelong a beke e fetileng. Na ho fela ho le jwalo lekgotla la heno le na le sebini se bitswang Lefang Ramotidi? O jwalo ntate le monna a hloka bana ma le sukunda. Na le kgotla la heno la dipolotiki le na le ka moo le sebetsang ka teng ha hona le lefu le amanang le dibini? Nada nge tsalang ke ntate mafu hle nana go tsola re tsenya le tsoka go kopanya disente re di sa lapeng mo le ke ntse re etsa dinako tsohle mme go la le beifo o tla ya mo ntate o etsa jo ka ile le sibine di bine ne di ke mo lo tshita ntate di tsa kena ka la bohlano mo ntate mme ka ntate re tle re sebetsa jwang mo thoko le hore dibini dile le kentse letsoho jwang ntate Maretlane? Ntate re la ga ikopanya re komiti go la RFP ka bohashana le le mo ntate re la ga bua le mokgetho wa mo re bona go taba tsa mo di tsa la hantle ntate mo fubulo go hantle le ka bohashana bohle ba ka etang ya pele mo mokgetho wa mo ntla a ga eta le ntabo makese re tla di tjeo tse ka ba teng o tla batsadi a thusetsa ka tsone e nngwe ya bobedi ntate go le mo letona mo ntate o diane le yena motho ga mashai mo mme le yena ntate o ile a kenya letsogo ka bohashana ba tšhelete le nna ke le Thabo Maretlane tjena ke buang ntate ke ka nemetsa dibidi bohashana ba ka bone ke fana ka bona go bone go tsheetsa mo mega nete ha ke na taba tse ngata e hle o jwalo ntate re le o thusetsa ka tsela tsa re ka kgonang ka tsona. Lelapa lena le ga le a fumana letho la RFP ho bile ha thwe ba batle kgomo e tla tla e leshwa. Re bua tjena ba entse dikoloto ho tlosa mofu mona taba tsa bolekase lena le o buang ka lona ntate Maretlane le re ha le a fumana letho lelapa lena ho heleng hona jwale ke ho fe ntate Maretlane? Hai ba ba nna ke bone ka re tla sebetsa dipulo ke sena thuso se re tla jwale nna ke le Thabo Maretlane ke a tseba gore ke kentse letsoho mo go se ke tla motho e ka ntate Lwaki e ne ntla tsamaya le bini tseno ile ka kenya bohashana ho yena mono ka ga ntate o go ga o fihla mono tla go so o thusetsa mono ka bohashana empa ke kgatela matla fela gona hai ho etsahala o belaela ho etsahala jwang ntate Maretlane goba lelapa ka nkena le ga re a fumana letho monna ke le nna ke le Thabo Maretlane le motho e ne le tsane ka tšhelete e ne ke e fa ntate Lwaki ke ga yo fana ka yena mo le maphediso oe so ke le ka go ntse re le go ka mantswe a mang jwale ga sa tseba e leng gore tšhelete ena ga ya fihla mo e yang bontate and ka dete ke mpa ke makete fela ga go etsa gantse telele mona ntate ga go no ba ga ema mona le radio ga tlo bua taba tse siko e le gore taba di jwalo ntate e le go tla ka etsa jwalo hai empa ke gatetse matla gona e be re sebetsa jwang manna ga e ka re tla re etsa mafu dipolitiki ba digediong no ntate Maretlane a se dipolotiki tsa radio ntate lelapa ke lena mamela ntate Maretlane lelapa lena le tla phutsalatsong gore he bontate ge se le balletswa re tsebena re tswa ka lefelegalo motho eno a ne ile setho sa RFP e re tshepise jwale ga re tsebena ge etsa jwang na gore ke politiki ya batho ba tlisitse sello sa bona phutsalatsong ka nnete ke mpa ke gatetse matla gobane jale ke le ka go bontsha gore le nna ke le motho ke kentse letsogo motho empa fela ke tseiswa gore ka nnete na banna ge ka ema mofo ya ba go bua taba tseo a ya utlwagala jwale ba re ke bana ba entse dikoloto ntate Maretlane o reng ka dikoloto tseo tsa bona tšhelete ke ane ka godimo dikete tse 13 eo ba reng ke dikoloto o reng ka yona tšhelete eo
a tjena nna ntse ke tla e bolela fela gore mo re hashaditse re hashaditse mme ke mpa ke maketse fela le mokgetho o ile ka boleya mo tsa wena ke letseditse wena o le phala ya letsholo ha ke a letsetsa ke mokgetho a o bida fela motho a on the a tlase mo ntse se jetswa teng ena mokgetho ke ne ke mpa ke botsa ona o ja ka mo lebitse wa motho ha ke a mo letsetsa ke letseditse wena e le phala o le phala ya party ke re nna ke le phala jwale hore ke botse ntate mosebetsana le karolo ya dipeha bontatsi wa phala ntse bohashana bo ile ka bofa dibipi tsa ya bona tsa tshedisa jwale kutlwa ke ba dietse fela hore ai nna ke sa tsebe o go batle ntate mokgetho jwale nna ne ke sa fela nna ke le motho ke ntshitse tjhelete ya ka ya moo ha ya fitla tjhelete la ntse go ntshitse ntate Baretana o lokile re tle re batle ntate mosebetsane re tle go utlwe ntate mosebetsana hore na o sebeditse ditaba jwalo ka ha hore ke yena ya neng a ntse a sebetsa ditaba tsena fela ke a pheta ke re nna ke le motho ke fane ka bohashana bo ya mono bo ke boleng tifini ka gaebo ha go tsitsa ntle le bono hape go ntse le bohashana bo bo ile nna bantsho ke ba ke maketse gore hai wallahi so o lokile ntate Baretana re le ba haholo ka nako ya hao moholo wa ka re kgomo